Nabonchauvin Bible thusim ngai kit din kahin lem kit uve. Tunin Joshua in ana jo leng ho chule iti lampanga hiche leng ho hi ana jo ham ti thusim ngai kit u hite. Joshua le Israel ten ana jo leng ho chu hicheng hi ahi. Jericho lengpa, Bethel koma Ai lengpa, Jerusalem lengpa, Hebron lengpa, Jarmuth lengpa, Lachish lengpa, Eglon lengpa, Gezer lengpa, Debir lengpa, Geser lengpa, Hormah lengpa, Arad lengpa, Libnah lengpa, Adullam lengpa, Makkedah lengpa, Bethel lengpa, Tappuah lengpa, Hepher lengpa, Aphek lengpa, Lasharon lengpa, Madon lengpa, Hazor lengpa, Shimron lengpa, Meron lengpa, Achsaph lengpa, Taanah lengpa, Megiddo lengpa, Kedesh lengpa, chule Carmel gama Jokneam lengpa, Twikhanglen panga Dor lengpa, Galilee gam Goiim lengpa chule Tirzah lengpa ahi. Joshua lamkaina Israel ten ana jo leng ho chu leng 31 ahin, hiche gamsunga ana cheng mite chu Hit mite, Amor mite, Canaan mite, Periz mite, Hiv mite le Jebus mite ana hi uve. Joshua le Israel ten hiche mite lenggam ana lah ho gamgi umdan chu hiti ahi. Jordan lui gal nilhum lam gamsung, Joshua'n Israel te aphungphunga ahitia agoulo diuva ana hoppeh gam chu Lebanon phaiya Baal-gad a pat lhanglam Edom a Halak molsang gei ahi. Agamsung hin thinglhang gamsung sese le lhumlam thinglhang bul jouse, Jordan phaicham le thinglhang chindung se, chule nisolam gamken sese pum le lhanggam gamgo sung sese ahop soh keijin ahi. Bible thusim ho ihet be theina diuva tunia Joshua in ana jo leng ho thusim iseinau hichan chu ahitai. Damsel cheh u hitin thusim aban tengle thusim ngei tahtah ho toh ana kimuto kit tau hite.